Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 8, a neu 28 pan 34 ciang. A galkhat a om Gadara gamah Jesu a tun ciangin dawivei mi nih han lak panin hong paikhia uh a, Jesu na dawnto uh hi. Amaute kihtakhuai lua uh ahih manin tua lam tawnin a pai ngam kuamah om lo uh hi. Amau tegel thakhat thu-in hong kiko uh a, Pasian Tapa aw, kote bang hong cih sawm na hi hiam? A hun tung nai lopi-in kote hong bawlsia dingin hih lai-ah hong pai na hi hiam? A ci uh hi. Tua laitakin amaute tawh a kigamla lo lo mun khatah vokhonpi a gamta hi. Dawite in Jesu kiangah, Kote nong hawlkhiat leh vokte sungah hong lutsak in, ci-in a ngen uh hi. Amah in amaute kiangah, Pai un, a cih ciangin amaute paikhia uh a, vokte sungah a lut uh hi. Vokhonte kensang panin tuipi sungah diangkhia ngawp uh a, a vekpi-in tuikia-in a si khin uh hi. Vokcingte khuapi sungah hong tai uh a, dawivei mite thu a kipan thupiang khempeuh a gen uh hi. Tua khit ciangin a khuazangin thakhatin hong kituah uh a, Jesu a mu dingin hong paikhia uh hi. Amah a muh uh ciangin amaute in a gam panun amah a paikhiat nadingin a thum uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.